Meron mag-control siya. Okay, on natin. Yun. Try natin sa color red. Red. Color green. Color blue. Yan. At naman at smooth. Yan, yan yung smooth niya mga kasi. Fade. Fade mga kasi. Yan. Pwede naman ng fade. At marami pang iba mga kasi. Yan. Red. Green. Blue. Smooth. Fade. And many more.